Ǹjẹ́ ẹ kú dédé wòyí o, ẹ̀yin ènìyàn wa. Akínọlá olówe mo tún gbòwe míì dé lónìí. Ṣá mọ̀ wípé tá a bá ti rí mi, mo tún ti dé tòwe-tòwe ni. Kò lè tán bẹ́ẹ̀ Akínọlá ọmọ ọ̀dọ̀ àgbà. Ọ̀gá mi kan ní pé àjòkó tàgbà mọ́ sí ránṣẹ́. Kí ni ohun tí a tún rí mú wá lónìí o? Òwe Yorùbá ní pé a kì í ròyìn ènìyàn, ènìyàn ni yóò ròyìn ara rẹ̀. Ǹjẹ́ bẹ́ẹ̀ ni? Bẹ́ẹ̀ ni. Kò sí àwíjàre kankan níbẹ̀. Bó ti wù ká ṣèbàjẹ́ ènìyàn tó, bó ti wù ká gbé ènìyàn ga tó, bó ti wù ká pọ́n ènìyàn lé tó, fúnra rẹ̀ ni ó ròyìn ara rẹ̀. A kì í ròyìn ènìyàn rárá. Nítorí pé òwe Yorùbá kan sọ pé èéfín nìwà. Kò sí bí èèyàn ṣe lè fi ìwà pamọ́ tó, ìwà rẹ̀ ó padà jẹ jáde. A kì í lówà oníwà pẹ́. Ní ti Yorùbá gbìyànjú láti sọ níbí yìí nù. Nígbà tá a bá ń sọ nípa lámọrí, lámọrí dáa, lámọrí ṣe èyí, lámọrí ṣe tọ̀hún, lámọrí ṣe Yorùbá ni a kì í ròyìn ènìyàn. Yorùbá sábà máa lo òwe yìí pàápàá nígbà tí ènìyàn tá a ti ń fojú èèyàn gidi wò, tí ènìyàn tá a ti gbé gẹ̀gẹ̀ síbi tó dáa, tí irú ẹni bẹ́ẹ̀ tó lọ hùwà ìwà kò bójúmu, tó lọ hùwà tí kì í ṣe ìwà ọmọlúàbí, tá a lè pè ní ìwà ara rẹ̀ gangan. Tí àwọn èèyàn bá wí pé lámọrí, ó sì dójú tì mí, n ò gbójú fífò ládìẹ, n ò mọ̀ pé lámọrí lè hùwà báyìí. Ẹ̀yin lẹ mọ̀, a kì í ròyìn ènìyàn, ènìyàn ni ó ròyìn ara rẹ̀. Bẹ́ẹ̀ ni. Ṣé ẹ rántí òwe Yorùbá kan tá a ti sọ ṣáájú tí Yorùbá sọ wípé ìdá ni ó pera rẹ̀ lẹ́rú. Ìtàn dòwe ni tá a bá rántí nínú àwọn fídíò tó ti lọ ṣáájú àkókò yìí. Ìdá ni ó pera rẹ̀ lẹ́rú. Bẹ́ẹ̀ ni. A kì í ròyìn ènìyàn, ènìyàn yóò ròyìn ara rẹ̀. Bó ti wù kéèyàn ó fi ìwà pamọ́ tó, bó ti wù kéèyàn ó hùwà oníwà tó bá yá, tó bá pẹ́, ìwà fúnra rẹ̀ yóò jẹ jáde ni. Bẹ́ẹ̀ ni. Yorùbá máa lo òwe yìí nígbà tí wọ́n bá ròyìn ẹni tí a ti rò wípé èèyàn gidi ni, tó wá lọ ìwà káńtáfìtì, ìwà tí kì í sí ìwà èèyàn gidi, tó jẹ́ ìwà ara rẹ̀, ìwà oníyẹ̀yẹ́, wọ́n lọ́mọ ilẹ̀. A kì í gbé lórí bẹ́ẹ̀dì. Tá a bá gbé lórí bẹ́ẹ̀dì, yóò padà jí lọ ní eruku náà ni. Bẹ́ẹ̀ ni. Èèyàn ni ó ròyìn ara rẹ̀ o. Bó ti wù kán báyàn jẹ́ tó, bó ti wù kán ṣèbàjẹ́ ènìyàn tó, tí ẹni náà kì í bá ṣe ènìyàn burúkú, kò sí bó tilẹ̀ ṣe tó, ìwà rere rẹ̀ náà ni yóò máa hù. Bó sì ṣe wù ká sọ̀rọ̀ èèyàn ní rere tó, bó sì ṣe wù ká pọ́n ènìyàn lé tó, tí kì í bá ti ṣe ènìyàn rere, ìwà ibi rẹ̀ yóò padà jẹ jáde náà ni. Bẹ́ẹ̀ ni. Ká gáta lódó, ká lọ ata lọ́lọ. Ìwà atawẹ́rẹ́ ò lè padà. Bẹ́ẹ̀ ni. Bí yóò ti mọ tún nù. Akínọlá Ọlámídé lèmi ń jẹ́. Bàbá mi ní jẹ́ Àbíóyè. Ǹjẹ́ tí ìgbà míì tá a tún fi pàdé ńkọ́? Ẹ̀yin ò ní kú o. Èmi náà ò sì ní kú. A ó mọ bára wa láyọ̀ láyọ̀ ni. Ire o.